Алхратә комиссиа хада аҟны Жәлар Реизара адепутатра рахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара иацырҵоит. Убас иахьа ашәҟәы рҽанырҵеит 13-ҩык акандидатцәа, иааидкыланы иахьазы 125-ҩык акандидатцәа ашәҟәы иҭагалоуп. Сергеи Климантович иҭархаразы аус аиҭахәаԥшрахьы инашьҭуп. Абри аҩыза аӡбамҭа аднакылеит иахьа ашьауӷатә усқәа рзы Аԥсны иреиҳаӡоу аусбарҭа аколлегиа. Урыстәылатәи аусҭкылаҩ Сергеи Климантовичи уи иҩыза Оксана Скоредновеи рӷьычреи рҭархареи рзы еиуеиԥшым аҿҳәарақәа рыҭаны абахҭа аҭакразы иҟаҵаз ахарадҵа ԥыхуп. Иреиҳаӡоу аусбарҭа аколлегиа аус аиҭаҭҵаарахь инарышьҭит. Ишәгәалаҳаршәоит, ахара зыдҵоу руаӡәк Ноди Кәыҵниа ҳаамҭазы дыбналаны дыҟоуп, азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ишьҭоуп. Ас илеиз ашьҭахь амҩадуқәеи афымцанхамҩеи рҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы иалацәажәон аԥыза-министр Беслан Барцыц зхадараҿы дыҟоу амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы иаԥҵаз аштаб аилатәараҟны. Уи далахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Аилатәараҿы иара убасгьы иазгәаҭан, иааиуа ашықәс азы хымԥада еиҭа ишаахәатәу асы ықәызго атехника. Аиԥылараҿы аҳәынҭқар ахада иҳәеит, амшцәгьақәа ирыхҟьаны Аԥсны аҩныҵҟа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы уахи-ҽни аус шыруаз, убри иабзоураны алыҵшәа бзиақәагьы шыҟоу. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ракәзар, тәамҩахә ҟамҵакәа, ацәаҳәақәа ахьыԥҵәоз рымчқәа еизакны, излауаз ала, ауааԥсыра алашара рырҭон. Аусбарҭақәа зегьы русура ҭакԥхықәрала иазнеит, иҳәеит атәыла ахада. Арыцқьара иаҿызар, аҩныҵҟатәи аструктурақәа аҷкәынцәа уа ирыдгылазар, уи, сгәы иаанагоит, акрызҵазкуа усуп. Ақалақь аҟны исаҳауеит, џьоук ус ирҳәоит, уара аҵлақәа зегьы асы иахәаҽит, изрыцқьо аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа. Уара, асовет мчы аныҟаз ауааԥсыра рылабақәа кны, индәылҵны, аҳәынҭқарра иацхраауан, ирдрыцқьон. Иахьа аӡәымзар аӡәгьы акгьы иҭахӡам аҟаҵара. Иацы арыцқьара ианаҿыз ҳаԥсуаа милаҭ, егьырҭ Аҟәа иаланхо аӡәыр ддәылҵыма? Изрыцқьо агород аструктурақәа иаҟоу дара рыбзоурала уигьы иазхоит ҳәа сгәы иаанагом, аха иаҿыми? Уи абарара аӡәгьы иҭахӡам. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иааркьаҿны дазааҭгылеит иааидкыланы аусурақәа шымҩаԥысыз атәы. Иҳәеит иаха Ачадара, Ешыра, Афон, Мысра аамҭала амҩа хадақәа шаркыз. Уахь ацара азин рыман аӡын аамҭазы иақәнаго еиԥыҭаз амашьынақәа. Иахьазы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, иҳәеит Барцыц. Ситуация остаётся под контролем и не прекращается ни на минуту. Практически в круглосуточном режиме работы проводились. Также были сложности, связанные с падением деревьев и перекрытием республиканской трассы в районе Ачадара. Но должен сказать, что очень оперативно, совместно с МЧС, быстро устраняли в течение получаса, и дорога была разблокирована. Афымцалашара азҵаара дазааҭгыло Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Аслан Басариа иҳәеит, афымца аиԥҟьара зыхҟьоз аҵлақәа ирықәҳаз асы хьанҭа урҭ рымахәқәа ахьыхнажәжәоз шакәу, аха ауааԥсыра алашара роуртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵон, иахьагьы аусурақәа ирҿуп, иҳәеит Басариа. Ашколқәа рҭагылазаашьа атәы дазааҭгыло аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, ашәахьанӡа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи русура шаанкыло, аинтернатқәа ракәзар, урҭ аус руеит, иҳәеит аминистр. Аинтернатқәа рыҟны ахәыҷқәа ашәахьаҽны иааргоит ахәашанӡа, иахьаԥшынгьы ирыхәаԥшӡом џьоукы-џьоукы аҭаацәа, иара абыржәгьы, иацгьы, иахьагьы еилыскаауан ҳхәыҷқәа шԥаҟоу, алашара ыҟоума, ԥхарра рымоума ҳәа имҵаауа рацәаҩуп. Убри аҟнытә аинтернатқәа рҟны аус шыруц ируеит, алашара ыҟоуп, рыфатә ыҟоуп, аҵаҩцәагьы нас аӡәык-ҩыџьак иагу ыҟазаргьы, аҵара мҩаԥыргартә ҭагылазаашьа рымоуп азыҳәан, урҭ русура аанаҳамкылаӡеит. Аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, иааиуа ашықәс азы асы ықәызго атехникақәа ҩба ирыдамхаргьы аахәара шазыԥхьагәаҭатәу. Ас еиԥш иҟоу атехника ҳаур асы арыцқьараҿы ауадаҩрақәа ҟалом, иҳәеит атәыла ахада. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит, аҩадатәи Ешыра амҩаду хада арыцқьаразы ихаргалаз атехника шьҭахьҟа иргьежьны ақалақь аҿы ацхыраара шрыҭатәу. Аҩадатәи Ешыра амҩақәа рыцқьоуп, аамҭала атехника арахь илбаагазар, ақалақь аҿы ицхыраагӡа духон, иҳәеит аминистр. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иажәақәа рыла, акоммуналтә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ақалақь аҩныҵҟа афымца лашара мҩанызго ацәаҳәақәа ирзааигәаны иҟоу аҵла амахәқәа шхырыҵәҵәо. Хабалак амахәқәа еиԥҟаны уи аганахь ишьҭарҵон, уажәыгь ишьҭоуп, нас, аамҭа ҳамгарц азыҳәан, ус иҳаӡбит, макьана ус инҳажьырц азы амҩақәа анаҳрыцқьалак, нас иқәаҳгоит. Нас уажәы изысҳәо уажәы ацәажәарақәа ҟамларц азы, нас изықәрымгои амахәқәагьы иқәауа. Уажәы амахә ақәгылара ҳалагаран, асы ақәгара ҳахьӡаӡом азыҳәан, уи ус инҳажьуеит. Атроллеибус парк аусура ианбалаго, Федор Џьубрик, азҵаара? Уи атроллеибус изныҟәаӡом, избанзар аганқәа рҿы асы шьҭоуп, автобусқәа ныҟәоит, иацгьы ныҟәон, атроллеибус макьана иаҳзушьҭӡом. Аҳауагәаҭаратә маҵзура аиҳабы Леуард Барцыц иазгәеиҭеит, амчыбжь нҵәаанӡа аҳауа ԥхаррахь ишиасуа, иара убри алагьы аӡынра ҳашьҭахьҟа ишаанҳажьуа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥшьаша ашьыжь инаркны Аҩада Ешыратәи ареспубликатә мҩаду ала автотранспорт аныҟәара иалагеит. Аусурақәа мҩаԥнагон аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥснымҩа». Амҩаду арыцқьаразы аусурақәа реиҿкаашьа шәахәаԥш Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Ахаш ашьыбжьышьҭахь Аҩадатәи Ешыра иалсуа ареспубликатә мҩаду асы аныгаразы аусқәа реиҿкаашьа гәарҭон аԥыза-министр Беслан Барцыци ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешбеи. Аусурақәа хаҭала напхгара рзиуан аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥснымҩа» аиҳабы Борис Ачба. Ахаша ахәылбыҽха инаркны аԥшьаша ашьыжьынӡа атехникеи ауааи аус руан амҩаду арыцқьаразы. В основном у нас два опасных наиболее участков. Это в зимний период, это населённый пункт, это Верхняя Эшера и Мюсерский населённый пункт. В Мюсерах мы работали силами ДРСУ-1, Гудаутским ДРСУ. Здесь, в Эшерах, мы работали силами ДРСУ-3. После того, как грейдер чистил дорогу, мы разбрасывали покрытие пескоразбрасывания. И вот таким образом вчера всю ночь работали и привели дорогу в такое состояние. Амҩаду арыцқьара иалахәын зхыԥхьаӡара маҷмыз атехника ҷыдеи ауааԥсыреи. 13 единиц техники, прежде всего, было задействовано. До 30 человек. Мы здесь же на постах организовали круглосуточное дежурство. Это водители грейдера, вот пескоразбрасыватели, все службы работали слаженно. Ешыратәи амҩаду арыцқьараҿы атехника ҷыдала ацхыраара ҟарҵеит Гал араиони аҳәынҭқарратә наплакы «Амшын Еиқәа фымцамчи» рнапхгара. Иахьагьы Ешыратәи амҩаду аҟны аус руеит аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥснымҩа» аусуцәа. Дара ихҵәаны амҩа ианыргоит асы иканажьыз аҵлақәа. Ҳаԥхьаҟа «Аԥснымҩа» анапхгара ажәалагала ҟарҵарц рҭахуп асы анауа амҩа ианырыԥсало Урыстәылантәи ареспубликахь аагаразы. Избанзар, макьана рхыԥхьаӡара азхом амҩа асы анызго атехника ҷыдақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩи Григори Карасини реиԥылара. Уаҟа иазааҭгылан аҩтәылак рыдәныҟа аполитикатә усеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа. Иара убас ирылацәажәеит имҩаԥысраны иҟоу Женеватәи аиҿцәажәарақәа ирыдҳәалоу азҵаатәқәагьы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Алитературеи аҟазареи архитектуреи рзы зырҿиамҭақәа алкаауа иранашьоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Апремиа аиуразы зыӡбахә ҳәаз 10-ҩык рыбжьара иалкаан хәҩык. Иахьа алауреатцәа хаҭалатәи амедалқәа рнапаҿы ириҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵарауаҩ, апублицист Владимир Занҭариа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы, ашәҟәыҩҩы Вахтанг Аԥҳазоу, ашәҟәыҩҩы, апублицист Даур Наҷҟьебиа, Аԥсны жәлар артист, арежиссиор Виачеслав Аблоҭиа, Аԥсны жәлар артист Людмила Гәымба, 2014, 2016 шықәсқәа рзы алитературеи аҟазареи архитектуреи рзы Дырмит Гәлиа ипремиа ранашьоуп. Урҭ дрыдныҳәало Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аҵарауааи арҿиаратә усзуҩцәеи адгылара рыҭара, русумҭақәа рҭыжьра аҳәынҭқарра ахықәкы хадақәа ишреиуоу. Иахьа гәахәарыла иазгәаҳҭоит аԥсуа литература ашьаҭаркыҩ Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа иаԥсахаз адипломқәа ранашьара. Сгәы иаанагоит, аринахысгьы ҳлитературеи ҳҟазареи иааидкыланы доуҳатә культуреи рырҿиаразы аҳәынҭқарра иалшо ҟанаҵап ҳәа. Аихьӡарақәа шыҟало здыруеит, рыӡбашьа ҳанақәшәа, ҳхатәы бызшәа, ҳкультуреи аҿиара ирыдҳәало азҵаарақәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи ахҭыс. Ишәзеиӷьасшьоит арҿиаратә гәеизҳара, агәалаҟазара бзиа. Издыруеит ибзиаӡан шәџьабаа шырацәоу, издыруеит иахьа ҳарҭ ҳазну амҩа имариаӡам. Шәарҭ шәырҿиаратә усумҭақәа ирызкуп ҳара ҳҳәынҭқарра арҿиара, ҳҳәынҭқарра аҭагылазаашьа. Абри аҳәынҭқаррагь уаҩҵас иадгылартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥнаҵалароуп. Алитературеи аҟазареи рҿы иаԥырҵаз, зыҩаӡара ҳараку ауаажәлар ирылаҵәаз арҿиамҭақәа рзы аҳәынҭқарратә комиссиа аӡбамҭа инақәыршәан Виачеслав Аблоҭиа апремиа ианашьоуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы дубляж ҟаиҵаз амультфильмқәеи асахьаркыратә фильмқәеи рзы. Людмила Гәымба, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иналагӡаз амузыкатә аԥҵамҭақәа рзы. Владимир Занҭариа иажәеинраалақәа реизга «Бзанҵы» азы. Даур Наҷҟьебиа ироман «Аҵх ахықәан» азы. Вахтанг Аԥҳазоу «Зымцахә еиқәу» захьӡу иажәеинраалақәа реизгазы. Ари хҭыс дууп ҵабыргны, ари даҽазныкгьы иҳанаҳәо иоуп. Дырмит Гәлиа ишықәса раԥхьа разҟы ишьҭеиҵаз аԥсуа милаҭ литература, асахьаркыратә литература аԥсы ҭоуп, иҟоуп, аԥсуа ҳәынҭқарра аҿиара ахаҭа иалагылоуп ауп иаанаго. Аԥсуа литература ыҟазар, иҟоуп аԥсуа ҳәынҭқаррагьы, иҟоуп ахатәы бызшәагьы. Убри анагӡара иауа арҿиарақәа иҭабуп сҳәоит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа шьақәырӷәӷәан 1977 шықәса рзы. Раԥхьаӡа уи иаԥсахаз иреиуахеит Баграт Шьынқәбеи Иван Папасқьыри. Уи аахижьҭеи зхышықәса знык ҷыдалатәи акомиссиа маӡалатәи абжьаҭарала иалнахуеит алитературеи, аҟазареи, акультуреи, архитектуреи рҟны зегьы иреиҳау аҳәынҭқарратә премиа иаԥсахаз ауаа. Акомиссиа шьақәгылоуп 19-ҩык рыла, уи хантәаҩыс дамоуп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа. Уажәтәи аицлабраҿы русумҭақәа ирыхәаԥшуан 10-ҩык. Аҟазара џьабаа зызбахьоу, акыр ҟазҵахьоу, акыр зуа, акыр изҳәо, акыр аанаго ыҟоуп. Уи аҳәабымни измоуқәо, хәыҷык ииашамкәа иахцәажәақәо ыҟоуп. Ианимоулак хәыҷык игәы ихьуеит, аха уи дазхәыцроуп. Ауаҩы зегь дара роуп, уаҩы акомиссиа иалоу, ҳара ҳкомиссиа иалоу убыс иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ииҭаху дыҟоуп, иҩыза дыҟоуп, агьуп, ани аҩыза асимпатиақәеи антипатиақәеи захьы есымша иҟоуп. Уи аӡәгьы изаԥыхӡом. Идеал џьаргьы иҟаӡам. Аха абри акомиссиа иалоу ииашан уаҩҵас аус иурцгьы, насгьы уаҩҵас аҟазара дазыҟазар, иреиӷьу ныжьны агьи иҩыза итәы ииҭом. Дырмит Гәлиа ипремиа зырҭо аԥсышәала иҩуа рымацара роуп, аха ари аԥҟара ианацәхьаҵуазгьы ыҟан. Убас уаанӡа урысшәала иҩуа ҩыџьа аицлабра анҭыҵгьы иалыркаахьан. Уажәы апремиа алауреатхаз Даур Наҷҟьебиа ироман урысшәала иҩуп, аха акомиссиа аилатәараҿы ирыӡбеит аибашьра иазку ари аԥҵамҭа апремиа иура иаԥсоуп ҳәа. Дмитри Гәлиа ипремиа зырҭо аԥсышәала иҩуа ауп. Аԥсуа литература аҟны, аԥсуа ҟазара аҟны алагала бзиа ҟазҵаз, хышықәса рыҩныҵҟала иаарлыҳәҳәо ҟазҵаз убри алоуп. Урысшәала ус ианыҟала ыҟоуп, аҳәап, Фарид Искандер итәы зны иҳақәшәаны, Фазиль, Фазиль иоуп, Фазиль Аԥсны атәы иҩуеит, аԥсуа ԥсҭазаара атәы ишыҩуагьы жәдыруеит, убри аҟынтә иҳазивымсит. Нас ус ианыҟала, аиҳабыра рҟны ҳаннеи, аиҳабыра дара ирӡбоит, конкурс иаламҵакәа ирырҭоит. Убыс ашәуа поет Чикатуев, Фазиль Искандер ираҳҭахьан, сынтәагьы убыс Даур Наҷҟьебиа ԥсышәала дыҩуеит, аха урысшәала иҩит ироманк, убри урысшәала иҭыҵхьеит, егьи бзиоуп, аибашьра иазкуп, убригьы рыдаагаланы, акомиссиа ақәшаҳаҭханы, аконкурс иаламҵакәан апремиа иауит. Дарбанзаалакгьы аҟазара знапы алаку дгәыӷуеит, иџьабаа ахәыршьап, иаԥҵамҭа аларҵәара иоуп ҳәа. Ҳәарада, абас еиԥш зыҩаӡара ҳаракӡоу, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа занаршьо алауреатцәа аҭакԥхықәра ду уи ирыднаҵоит. Иҟалап ас еиԥш алитература азҿлымҳара иаанарԥшыр аиҳабыратә абиԥара ркалам рымыздо аҿар. Елана Лашәриа, Ҭемур Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵеиҩит Пицунда ақалақь ахада Беслан Дбар имаҵураҟынтә ихы иақәиҭтәразы. Иара абри аусԥҟала Пицунда ақалақь ахада инапынҵақәа рынагӡара инапы ианҵоуп Витали Хутаба, уаанӡа апансионатқәа реидҵа «Курорт Пицунда» аиҳабыс иҟаз. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла ашьыжьи иналак-аалакны ақәаба-сабаа леиуеит. Ҽынла амш еилгоит, уахынла 2 градуск иҵаауеит, ҽынла 3-5 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара» абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.